Hk'ai te nyi leh suhˍ tuˬ le, shu neˇ maˇ haꞈ te chehˇ ve, hk'e te neˇ maˇ hui suh hk'e ve maˇ heuˆ gaˇ k'o, hk'ai g'a te tuˬ le. A ma hpehꞈ ve le nawˬ, shu ngaˬ dawˆ ngaˬ diˇ laˇ ve, oˬ, teꞈ suhˉ maˇ heˆ. Teˇ hkui sai feuˇ paˇ awˬ ve, hk'ai te leh shu neˇ maˇ hui aꞈ te maˇ g'a tuˬ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'ai te ve le. Bon liˇ chi miˇ tcuh ve teˇ kaˇ k'o, ngaˇ yaꞈ cawˬ ve le. หนึ่ง a lawˉ teˇ yaꞈ, stop, สอง nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, block, สาม shaˆ yaꞈ teˇ yaꞈ, tail, สี่ awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, remove, ห้า ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, be strong. Stop le, shu teˇ yaꞈ lehˬ, หยุดนิ่ง teꞈ suhˉ kaꞈ maˇ te ve, shu aꞈ maˇ yaw, shu aꞈ teꞈ suhˉ maˇ te, neˇ maˇ hui beuꞈ jaˇ ve kaꞈ, shu aꞈ teꞈ suhˉ maˇ te, teꞈ suhˉ maˇ dawˆ, teꞈ suhˉ maˇ k'oˆ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, block, shu teˇ yaꞈ lehˬ, oˇ teˇ g'aˇ ve chaw aꞈ teꞈ suhˉ kaꞈ maˇ suhˍ tcuh tuˬ, teꞈ tawˍ maˇ g'a tuˬ, yawˇ a ma ve hpoˆ a ve kaꞈ maˇ suhˍ tuˬ, hk'e te leh hoˆ baˬ ve le. Tail, shu teˇ yaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ pa awˬ e aꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'aw aꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'e kaꞈ nawˬ paˇ shaw nawˬ hk'aˬ teˇ g'aˇ aꞈ k'oˆ piˇ gaˇ k'o k'oˆ piˇ g'a ve le. K'oˆ piˇ leh, ขอความช่วยเหลือ tsuhˇ piˇ gaˇ, uˉ piˇ gaˇ k'oˆ piˇ ve le. กฎหมาย paˇ awˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi teˇ yaꞈ, remove, chi teˇ yaꞈ loˆ baˬ ve le. Teˇ yaꞈ le le, กลั่นแกล้ง shu neˇ maˇ hui aꞈ te ve, neˇ maˇ hui yawˇ aꞈ te ve, chi teˇ yaꞈ, oˇ awˬ shu chi hk'e ve teˇ ehˉ ผลิต paˍ chi ve aꞈ loˆ baˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh, be strong chi teˇ yaꞈ, neˇ maˇ hui hk'e te shehˇ leh, uiˍ jaˇ ve shu neˇ maˇ hui aꞈ teꞈ suhˉ te maˇ g'a ve, neˇ maˇ hui uiˍ jaˇ, neˇ maˇ hui cheuˬ jaˇ, neˇ maˇ hui aꞈ shu teꞈ suhˉ maˇ g'a, te maˇ g'a hk'e g'a te dawˇ ve le. Hk'e te leh, นอกจากนี้ hk'e te leh, suh ve aꞈ kehˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. A ma ve le, laiˉ yaꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ g'a ve le. มูลนิธิ kaꞈ, yaˇ yehˉ nyi haꞈ shaˉ paˍ suh teˇ moˍ kaꞈ k'oˆ g'a ve le. มูลนิธิ สายเด็ก มูลนิธิ yaˇ yehˉ ve, suh hk'e ve a yoˇ 18 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ k'o, 24 naˍ riˍ hto k'ai g'a ve le. Facebook paˇ awˬ hk'e kaꞈ, เว็บ paˇ awˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hto k'ai kaꞈ g'a ve, 1387, 1387 le. Life Care Station, chi teˇ yaꞈ le, chi teˇ yaꞈ kaꞈ nawˬ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Online paˇ awˬ le chi teˇ yaꞈ, พิมพ์แชท kaꞈ hpehꞈ aw, โทรศัพท์ te k'ai kaꞈ hpehꞈ aw, 4 naˍ riˍ taˍ leh, 12 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ hk'a gaˬ le. 1212 OCC, hk'e te leh, 1212 OCC chi teˇ yaꞈ le, chi teˇ yaꞈ lehˬ, neˇ maˇ hui pa haˉ suh ve teˇ yaꞈ cawˬ k'o, suh ve paˇ 24 naˍ riˍ โทรศัพท์ te k'ai ve hpu baꞈ maˇ peuˬ. Awˬ meh lehˬ, 1212 yoˬ le. สายด่วนสุขภาพจิต Hk'e te leh, nyi ma hui nyi ma maˇ daꞈ, nyi ma chehˇ maˇ g'a-o dawˇ k'o, suh ve teˇ maˬ g'a te k'ai ve le. เบอร์โทรศัพท์ k'o, 1323 le. Suh ve teˇ yaꞈ lehˬ, Facebook paˆ kaꞈ te k'ai g'a-o, โทรศัพท์ paˆ kaꞈ te k'ai g'a-o, 4 naˍ riˍ taˍ leh 10 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˆ htaˇ le te g'a ve suh teˇ yaꞈ hk'aˇ บริการ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, a viˉ ma-oˬ.